Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Avek nom Allah, le Tou-Pwisan, le Tre Mizerikordie. Zaka selon Al-Qur'an. Lemo zaka selon Al-Qur'an. E pou, ankor enn fwa, ankor enn mo ki Shaitan finn fer zot trike, finn trik sa mo la, finn devie, finn fos sa mo la, pou ki azordi ou trouve bann islamis, zot pe vini, zot pe vinn dir ou ki zakat se enn 2.5% tax ki zot tire pou donn bann pov. Donk, zakat pou zot se 2.5% tax ki zot donn bann pov. Alor, koumsi se enn zot kontribision ki zot pe fer pou Allah, alor ki zot, ou trouve zot donn gouvernman, gouvernman aktielman, la, gouvernman la, pou tou so bann kiksoz ki li fer, zot donn 15%. Donk, zot donn gouvernman 15%, zot donn Allah, lor nom Allah, e pou bann pov, zakat, 2.5%. Alor ki, mwa, mo pe vinn prouve ki zakat pena rien a fer, pena rien a fer, seki nou dir depanse. Depanse, selon Al-Qur'an. Lemo zaka, selon Al-Qur'an, li paret 59 plas dan Qur'an, dan tou so bann derivatif. Alor, seki bann la finn dir ou, bann la, bann Shaitan finn trik zot, e azordi bann islamis pe vini pe dir ou kouma zakat se 2.5% ki bizin tire, bann ris tire. Dan seki zot pe tire, zot pe kokin, e answit, kan zot fini kokin dan seki zot pe tire, ena bann lorganizasion ki vini step in between. Avek tou kalite zoli, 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 zoli promes, ki bann la pe vini swadizan pou fer travay la. Donk, zot vini, zot reramas sesi, finalman, zot fer enn kominote mandian. Zot fer zot kominote vinn mandian. Vedir sa kas kot sipoze, mem sa 2.5% ki zot pe kokin la, kot li sipoze al pou bann pov, ki zot fer? Zot fer bann lorganizasion, zot vinn step in between avek tou kalite promes. Me, mo pou fer enn lot video lor seki bizin depanse, kouma pou bizin depanse, enn video ki mo dir zot, zot bizin get sa video la. Zot pou trouve ki si vremem dimoun depans selon seki ena dan Qur'an, ou trouve dan Moris, tou dimoun ti pou kone konsernan Allah, ou trouve lapovrete, lamizer, mem ladrog, tou bann fleo, nou ti pou kapav rezoud tou sa bann problem la. Dan lemond, pa ti pou ena problem Palestinn. Problem Palestinn, se parski zot finn tourn ledo avek Qur'an, kler. Dan Qur'an, Allah pe dir, Allah pa pou sanz leta enn pep osi lontan ki zot pa sanz seki ena dan zot mem. Zot pou demanti ayat Qur'an, sapit 7, verse 40. Zot pa pou rant dan Jannah, dan paradi, osi lontan ki enn samo pa pas atraver trou enn zegwi. Bon, ena de kiksoz, ena lemo zaka avek lemo avek depanse. Pou depanse, pou mo fer enn ti eklersisman ladan, kan zot pou lir Qur'an, koumansman ziska finision, koumansman, kan zot pou lir Qur'an, premie verse ki aparet, ki ena enn komannman ladan, se sapit 2, verse nimero 3. Ena komannman, bann komannman ki nou bizin fer. Get verse la ki dir, "Alladhina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salat wa mimma razaqnahum yunfiqun." Bann ki mintenir, yuqimu. As-salat, mo pou gard li toultan la dan so term, e dan so term tradisionel, priyer. E answit, mwa, mo pou vini, mo pou fer enn video lor swala selon Al-Qur'an, e mo ti fini fer enn dokiman pou explik zot tou bann verse ki ena lor swala. Apre, mo pou vini, mo pou prouv zot kouma dan Qur'an, tafsir kulli shay'in, dan enn sel ayat, Allah explik swalat ki vedir. Kot bann la, depi zordi, pa pe kapav explik ou swalat, lemo swalat ki vedir, dan enn sel ayat, zot pou kone swalat ki vedir. Apre, isi ki dir, "Wa mimma razaqnahum", dan seki nou donn zot provizion, yunfiqun, zot depanse, yunfiqun, nafaqa, depanse, partou mo pou vinn explik zot, mwa, konsernan depanse, madha yunfiqun, ena de plas dan Qur'an pe dir madha yunfiqun, ki pou depanse, kouma pou depanse, dan sa de verse la, li anglob tou. Me ou pou trouve seki bann la inn fer, Shaitan inn fer zot fer bann kalite trik, ki zot devie enn mo ki apel zaka dan Qur'an, zot fer sa vinn enn tax 2.5%, ki mo pe dir, zot donn 2.5% Allah pou donn bann pov, pou bann pov, e zot pe donn gouvernman, gouvernman aktiel, gouvernman Pravin, zot pe donn 15% kom TVA, VAT. Alor, enn zafer mo pe dir zot, mwa. Mo kone sa bann mesaz la, li pe fer zot ditour. Me selman ki zot prefer, zot prefer sa mesaz la, Allah so bann ayat, fer zot ditor, oubien zot ditor dan dife lanfer. Se zot, zot bizin swazir. Prefer zot hurt avek sa bann verite, Allah so bann ayat, ki zot hurt avek dife lanfer. Mo pe dir zot pa zwe avek dife lanfer. 50 lapriyer par zour pa pou sap zot. Zot pou gard karem 1 an konsekitif pa pou sap zot. Mo pe redir zot pa zwe avek Allah so bann ayat, pa vann Allah so bann ayat pou ninport ki pri. Pou ninport ki pri, pa vann Allah so bann ayat. Mintnan, mo dir zot, konsernan nafaqa, mo pou vinn explik zot depanse selon Al-Quran. Mintnan, mo pou prouv zot avan ki fer zaka pa vedir depanse. Pena nanye a fer avek depanse. Lemo zaka, 59 plas ki aparet dan Quran, pena nanye a fer avek depanse. Se enn lot mo ki bann la finn twist, finn falsifie. Mwa, mo dir, zot servi enn bann liv. Dan Quran, dir ou sapit 12, verse 111, dernie verse pe dir konsernan Quran, Quran tafsir kulli shay'in. Zot ki zot fer, zot pa fer Quran vinn tafsir kulli shay'in, zot pran tou kalite ila, idol. Mo pe dir ila mwa, mo redir, sa bann idol ki zot pe swiv la, Allah bizin fer lazistis pou tous. Pa kapav enn bann dimoun, enn zwenn lot idol, zot pou ansam avek zot idol dan dife lanfer, e zot zwenn enn bann lot idol, alor ki, kan pe invit zot ver Allah, kan pe invit ver zot seki Allah inn fer desann, e dan seki ena, pe yatlu suhufan mutahhara, pe resit zot bann fey pir, parey kouma Profet Muhammad mem ti fer. Fiha kutubun qayyima, e ladan ena bann ekritir straight. Me non, zot prefer avek zot bann idol. Me si zot bann idol pou dife lanfer, kot zot pou ete? Mintnan, mo pou prouv zot ki zakat pena nanye a fer avek depanse 2,5% tax. Ki zot kokin, zot pe kokin dan tire, e sa bann islamis la, zot finn fer tou kalite lorganizasion, tou kalite promes pou vinn step in between, pe kokin drwa sa bann pov la, e zot finn fer enn kominote de mandian. Pa mo get lem la tou dernieman, kantite dimoun pe vini, pe dimann sarite la. Zenn, zenn madam, zenn, zenn tifi, pe ale, pe al dimann sarite partou dan bann magazin. Vwala, se akoz bann la, ek zot 2,5% tax ki zot pe tire, mo pe redir zot. Kan mo pou vinn explik zot lor seki apel depanse. Zot pou trouve, zot pa ti kontan tou dimoun konn Allah dan Moris. Zot pa ti kontan tou dimoun konn Allah dan, zot pa ti kontan pena dimoun pe soufer manze bwar, zot pa ti kontan tir bann zenn la dan ladrog, zot pa ti kontan bwar mem. Ah, zot pe get ego. Zot pou aste Jannat ek 2,5%, 2,5%, ay nou get enn kou. Se pa zot pou aste Jannat ek 2,5%. Ouver zot Koran, sapit 19, verse nimero 31. Sa, atann, zot lir li bann verse avan, zot pou trouve li konsernan Isa ibn Maryam, lorske li ti vini avek baby Isa, avek anfan Isa ibn Isa, Zezi. Letan li vini, bann la, wi, bann la letan, bann la pe dir li, bann la pe akiz li ki komkwa li finn fer enn pese, li pa ankor marye, kouma li amenn enn zanfan. Donk, lerla, li finn fer sign pou dir, ah, ti baba la koze. Ki ti baba la koze la? Ti baba, 19, verse nimero 31. 19 verse. Wa ja'alani mubarakan aynama kuntu. Finn fer mwa mubarak. Mubarak, zot tou kone, zot tou pe dir Eid Mubarak azordi ek yer. Mubarak, zot deza kone. Aynama kuntum, partou kot mo ale. Wa awswani, e finn enjoin bis swalati, avek swalat, nou gard sa meaning tradisionel la, e priyer, wa zakat, wa zakat, ma dumtu hayya. E zakat, e zakat, tan ki je vivre, tan ki mo pou viv. Savedir enn ti baba, pou zot ti baba la, eski ti baba la ti pe donn 2,5% tax? 2,5% tax ki zot kokin, zot tire la, e ki bann islamis finn fer tou kalite lorganizasion, finn vinn step in between pou kokin drwa tou sa bann pov la, e zot pe ramas dife lanfer, e zot pou kontign ramas dife lanfer, zot pou fer kafara avek Allah so bann ayat, wastakbara, e zot pou met larogans. Sapit 7, verse 40. Bon, nou kontigne aster, mo donn zot enn lot prev, sapit 33, verse 33. fasil pou zot kapte, sapit 33, verse 33. Ki zaka pena nanye a fer avek depanse. Allah pe dir avek Profet Muhammad so bann epouz. Mo lir tradiksion la, pou mo pa tro fer video la vinn tro long. Restez dans vos foyers et ne vous exhibez pas à la manière des femmes d'avant, jahiliya. Accomplissez la salat et zakat, salat et zakat, et obéissez à Allah et son messager. Allah ne veut que vous débarrasser de toute souillure aux gens de la maison et veut vous purifier pleinement. E, ok. Zot pe trouve ladan, Allah pe dir avek Profet Muhammad so bann madam, res dan zot lakaz. Me res dan zot lakaz, kan zot pe res dan zot lakaz, kouma zot pou kapav donn 2,5% tax dimoun? Mo pou explik zot ankor kan mo pou detay lor la, konsernan kouma bann la finn fer bann fabrikasion lor nom Allah, lor nom Profet Muhammad, lor nom so bann madam. Kantite fabrikasion zot finn fer, nou pou vini an tan e lie, me la pou lemoman, mo pe redir zot, si zot pe fer astakbara, sapit 7, verse 40, zot gagn mesaz an tout klarte. Zot gagn sa dan mesaz la dan zot lang. Zot gagn sa mesaz la dan zot lang. Mo pe redir, zot pa pe fer kafara. Vir mwa ladan, retir mwa ladan, mo redir, retir mwa. Zot pe fer kafara avek sesi. Ki diferans ena ki mo pe vinn explik Allah so bann ayat, oubien Profet Isa ti pou vinn explik zot so bann ayat, oubien Zezi ti pou vinn explik zot so bann ayat? Ki diferans ena? Mo kouler lapo, oubien mo nom, whatever. Donk, mintnan, nou get enn kout, zot kapav ouver Koran, sapit 2, verse 83, zot pou trouve Allah pe dir ar bann Bani Israil, bann anfan Izrael, bann anfan Izrael, salat e zakat. Ena nom Israel isi, zot pe trouve, anfin, pli tar nou vinn lor size Israel, nom Israel. Salat e zakat pou bann Bani Israil, sapit 2, verse 83, e sapit 2, verse 177, ou pe trouve ladan pe dir, donn dibien e aqimis salat wa atuz zakat. Aster mo dir zot enn zafer. Fer koumsi, mo dir zot kouma de aksion, begne e sanz zot linz. Oubien mo dir zot bros zot ledan e bwar zot dite. How often? Konbien fwa li sipoze sa de mo la, sa de aksion la? Se sa, se li plizoumwin, sak fwa ki zot pe begne, zot pe sanz zot linz. Oubien sak fwa ki zot pe bwar zot dite, zot pe bros zot ledan, zot pe bwar zot dite. Oubien ena bann fwa nou kapav arive konpran ki zot bliye bros ledan, zot bwar zot dite. Oubien ena bann fwa zot bros zot dite, zot bros zot ledan, zot finn bliye bwar zot dite. Ok. Me isi, partou dan Koran, kot pe dir, aqimis salat wa atuz zakat. Salat, zot dir ou bizin fer sink fwa par zour. Zakat, li vinn enn fwa par lane, zot atann Ramadan, swadizan pou kokin ankor, swadizan Ramadan, tou aksion ki zot fer miltipliye. Donk, avek zot 2,5%, de edmi, kan mo pou vinn lor sa, mo pou montre zot, savedir 2,5% pou enn dimoun ki kapav konpran, vedir lor sak 100 roupi, zot tir 2 roupi 50. Lor sak 1000 roupi, zot tir 25 roupi. 25 roupi, sa, zot atann Ramadan pou tir li, pou kapav sa miltipliye. Vedir, zot pe rod bray bal la mem la, zot. Bray bal la avek zot 2,5%. Me ankor enn fwa, mo pe dir zot, salat pena nanye a fer, pena nanye a fer avek depanse. Lemo depanse, madha yunfikun, nafaqa, mo dir zot dan premie verse, mo finn fini dir zot, wa mimma razaqnahum yunfikun. Lemo yunfikun, nafaqa, depanse, ena li klerman ki bizin depanse, kouma pou depanse. Mo pa pe trouv okenn plas pe dir zot depanse, al donn sa bann lorganizasion la. Tou kalite promes ki bann la fer, mo pou prouv zot kouma tou sa bann kalite promes la li fos. Zot pe pran dife lanfer, zot pe met dan zot, zot pe kokin drwa sa bann pov la, zot pe kokin drwa sa bann pov la, zot pe fer dimoun vinn mandian, kas bann malere sa, pa fer tou kalite non, pa fer tou kalite promes pou kokin. Donk, Koran pe dir depanse, zot dir done zot. Diferans ena ant ou bann ki ou pe venir zot, bann ki ou pe panse, bann ki pou amenn zot ver paradi, alor ki bann la pe ramas dife lanfer dan zot vant. Donk, Koran pe dir depanse, zot ki zot fer, zot ramase. Amenn donn zot. Pou zot mem pa sifi. Enn parti ladan zot tire, zot fer, la si zot donn dimoun la, zot fer dimoun bann kalite dimoun la, enn kalite mandian, zot fer dimoun la vinn mandian. Bon. Salat Zaka, lemo zaka, tou dakor lor la, lemo zaka, root word zaka, zaku, vedir pirifikasion. Lapirifikasion, pirifikasion. Ok? E nou kapav chek bann verse, 87, verse nimero 14, "Qad aflaha man tazakka." Reisi bann ki finn pirifie zot mem. E sapit 91, verse nimero 9, "Qad aflaha man zakkaha." Pou reisir bann ki finn pirifie zot. Mintnan, nou retourn lor signifikasion kan nou pou apla li dan tou. So pou trouve kouma li kler, li kler, la so bann ayat li kler, kouma bann la finn falsifie Koran avek zot bann ila, avek zot bann idol. Ki zot pou ansam avek zot bann idol dan axira, si zot idol pou dan Jannat, straight, fast track Jannat, me si zot idol pou dan lanfer, zot pou bizin akonpagn zot idol dan dife lanfer, pena sorti de la. Pa ziz mwa par komie liv mo met par deryer, pa ziz mwa par ki longer labarb, ki kalite vetman mo pe amene, ki kalite promes mo fer avan mo koumans koze, pa ziz sesi. Fer atansion ki zot pe gagn mesaz Allah. E samem la, zot kalamite pou vini si zot pa, zot detourne. Sak pep zot finn trouve, zot ena enn trial finn vini. Sak pep, Allah finn donn zot enn trial. Me la, zot pa pe kone ki pa zot trial la, mesaz ki mo pe donn zot la, la. Samem zot trial. Zot fer kafara, enn satiman pe vini devan, zot pa pe trouv li, kalamite la pe vini. Zot 50 lapriyer par zour pa pou sav zot, mo pe redir zot. Zot 50 lapriyer par zour, fawailul lil musallin, maler lor bann ki fer lapriyer, pa pou sav zot. Mo pe redir zot, zot pa fer Allah so bann travay. Ou kone ziska ki pwin pou zot, ou kone ziska ki pwin li degoutan pou zot? Allah, kan pe koz avek, pe dir Profet Muhammad, sa bann kalite dimoun la. Allah pe dir Profet Muhammad, sa bann kalite dimoun la, mem si Profet Muhammad dimann pardon pou zot 70 fwa par zour, Allah pa pou pardonn zot. Parski zot enn bann ipokrit, zot ipokrit anver Allah so bann ayat. Mintnan, nou vinn lor, ena enn verse la, mo pe trouve sapit 2, verse 174. Mo get enn kout konsernan bann islamis sa, mo gete, bann islamis la, la. Bann ki pe kokin lor nom Allah, pe ramas dife lanfer lor zot vant. Mo get enn kout. E bien, lepok, 274, 174. Mo lir tradiksion la, la. Ceux qui cachent ce qu'Allah a fait descendre du livre. Bann ki kasiet seki Allah inn fer desann di liv. Akoz samem ki zot pe trouve, mo pe fer zefor, mwa, tan kapav, mo pas zot mesaz. Zot pran li, zot pa pran li, zot pran li pou zot prop bienfe, zot rezet li pou zot prop detriman e zot retribision, sapit 7, verse 40. Zot pa pou rant dan Jannat osi lontan ki enn samo pa pas atraver trou enn zegwi. Et les vendent à vil prix. Ceux-là ne sont plus les vendre que des feux, que des feux. Allah ne adressera pas la parole au jour de la résurrection, et ne les purifiera pas. Parey, ena lemo pirifie. Wala yuzakkihim, e pa pou pirifie zot, pa pou pirifie zot. Et il y aura pour eux un douloureux châtiment. Vwala, pou tou sa bann islamis ki pe ramas dife lanfer dan zot vant, pe kasiet Allah so bann ayat, pe vann sa pou enn vil pri, get zot retribision, sapit 2, verse 174. Pa dir ki zot pa'nn gagn mesaz, Allah pa bizin zot 50 lapriyer li, Allah pa bizin zot longer labarb li, Allah pa pe bizin zot par linz ki zot mete li. Allah, li ena tou drwa pou zot obeir so komannman. Zot obeir so komannman, kan so komannman pe vinn ver zot, zot dir, "Sami'na wa ata'na", nou finn tande, nou obeir. Zot fer kafara avek Allah so bann ayat, mo redir zot ankor enn fwa, sapit 7, verse 40, zot pa pou rant dan Jannat osi lontan ki enn samo pa pas atraver trou enn zegwi. Me yer, mo hurt zot avek laverite ayat Koran ki zot pou al hurt dan dife lanfer. Mo'nn pas enn mesaz dir ar zot an tou klarte. Mintnan, nou vinn lor aqimis salat wa atuz zakat. Mintenir lapriyer, nou gard lemo salat pou lapriyer, wa atu, atu se done, wa atu zakat. Me la pou mo dir zot donn lapirifikasion, zot pou inpe confuse. Nou rod enn sinonim pou lemo done. Enn sinonim pou lemo done, enn parmi bann sinonim, nou kapav dir, se atteindre, atteindre, attain, attain. I give you, mo done, I make attain to you. Mo fer atteindre, atteindre à lui, atteindre. Atu, atteindre. Atu, atteindre. Atu, atteindre. Mintenir lapriyer e atenn lapirifikasion. maintenir lapriyer e atenn lapirifikasion. Atenn lapirifikasion. E dan Koran, kan zot pou al pran partou, partou dan Koran, kot ena bann plas kot pe dir, e pe koz pirifikasion, zaka, zaka li nafsi, nou am. Zaka li nafsi, zaka li nafsi, pirifikasion, se pirifikasion nou am. Nou fer lapriyer, nou fer swalat, poukwa? Pou nou pirifie nou am. Aster nou remet sa dan bann ayat ki mo ti dir zot, ale, ale mete. Rekoumanse, reouver Koran sapit 19, verse nimero 31. Gete kouma li, ayat. Profet Isa pe dir kan li ti ti baba, mo pou fer swalat e mo pou atenn lapirifikasion osi lontan, partou, ziska osi lontan ki mo viv. Profet Muhammad so bann epouz, sapit 33, verse 33, zot ti dan zot mezon, zot ti pe maintenir lapriyer e zot ti pe atenn lapirifikasion, zot ti pe give lapirifikasion, zot ti pe donn pirifie, enn am pir, enn am pir, zot ti pe donn enn am pir. E bann Israel osi parey, zame zot ti donn 2,5% tax, zame zot ti donn 2,5% tax. Alor, mesaz la li kler. Lemo zaka, zot twist sa mo la, zot detourn sa mo la, pouki zot pe kokin, zot pe kokin bann, ou pe trouve, bann ki ena kas, zot apel zot, zot dir zot, zot bann mizilman, swadizan zot swiv Koran. Ki zot fer? Zot pa swiv Koran, zot. Akoz sa ki dan Koran pe dir ou, sapit 25, verse nimero 30, Profet Muhammad pe dir avek Allah. Zot pou demanti sa la. Ki pe dir? Ya Rab, inna qawmi attakhadhu hadha al-Qur'ana mahjura. Mon pep finn pran sa Koran la pou enn zwe, finn pran sa an rayri, finn pran sa pou enn badinaz. Zot pran sa pou badinaz, pou enn zwe. Lerla ki zot fer? Zot sanz sa mo la. Alor ki dan Koran, ena lemo devanse, yunfiqu, nafaqa, anfaqa. Mo pou vinn explik zot enn lot video tre inportan pou montre zot kouma si zot ti, kouma zot ti obe seki Allah inn fer desann, zot ti swiv seki Allah inn fer desann. Azordi, tou dimoun ti pou kone konsernan Allah isi dan Moris, e ti pou rezoud tou bann problem, bann problem ekonomik pou bann dimoun, si zot ti sa, e Palestinn pa ti pou dan problem azordi. Sa bann pei ki zot pe gagn problem la, anfet zot pe gagn problem, se akoz zot finn devie lor Allah so trak. Dan Koran Allah dir, dan Koran Allah dir, "Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kasiratan biiznillah." Konbien fwa bann ti group fer viktwar lor bann gran group par permision Allah? Azordi, ou pe trouv enn bann lot ti group pe fer viktwar lor bann gran, gran group. Biizni kisannla? Biiznillah, ki fer sa? Allah dir, si li pa, chek dan sapit 2 mem, kan pe koz konsernan David, Daoud alayhi salam, versus Goliath. Zot pou trouve, dan plas Allah pe dir, si Allah pa met check some people with some people, pou ena boukou dezord lor later. Si Allah pa met enn bann dimoun pou zot devan, pou zot devan, ti pou ena pli boukou dezord ankor lor later. Poukwa sesi? Parski zot finn devie, zot pe pran Koran la pou enn badinaz, pou enn zwe, pou enn zouzou, pou gagn kas, pou gagn, pou dir, pou zoli zoli lavwa, pou konpetision, pou gagn linflians, pou dimoun swiv zot. Alor, ki zot pe fer? Zot pe kas tou sa bann lalwa ki Allah finn dir la. Zot detourn enn mo apel zakat pou vinn dir ou ki se 2,5% tax, ki zot pe kokin lor depanse, zot pe kokin lor done, e aster, kan dimoun la pe kokin dan done dan 2,5% la, zot kre tou kalite lorganizasion avek tou kalite zoli, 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 zoli promes pou vinn step in between pou kokin drwa sa bann pov la. Swadizan zot pe fer travay, tou promes travay ki zot dir zot pou fer, mo pou vinn dan sa size depanse lor simin. Ki pou depanse selon Al-Koran, dan simin Allah, zot pou trouve kouma bann la pe kour manti, kouma bann la pe fer trik avek zot, zot pe kokin, zot pe ramas, met dan zot pos, zot pe fer gaspiyaz avek fon Allah, gaspiyaz avek fon Allah, zot pe fer, alor ki zot pa pe donn nou kominote, kan ou pe gete nou kominote ankor, zot fer vinn enn kominote mandian, enn kominote dan ladrog. Vwala seki bann la finn fer, bann islamis la. Akoz samem ki mo pe dir zot, zot pa pou kapav vinn fer fas avek mwa, parski zot pe ramas dife lanfer dan zot vant, zot. Mwa, mo remersie Allah 100 fwa, 1000 fwa par zour, mo remersie Allah. 1000 fwa, lemo, parfwa, wi, mem 100 fwa, 200 fwa, 300 fwa, 500 fwa, mo dir, mo remersie Allah, mo remersie Allah. 100 fwa, 200 fwa, 500 fwa par zour. Ki mo pa parmi bann ki pe met, pe kokin, pe vann Allah so bann ayat, pe kasiet laverite, pe fer biznes lor nom Allah, pe met dimoun dan legarman, pe met dimoun dan sek, kouma bann la pe fer, e ou trouv bann la pou zot fer tousala. Zot bizin vinn avek pli zoli labiman. Letan zot paret kouma, zot pou reprezant devan ou, kouma dir, anz, pli zoli, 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 zoli koze. Kan pou koze, pou koz arab koumansman, long, long diskour, long, long promes. Me ki zot pe fer? Zot pe fer travay Seytan. Mo remersie zot depi dan fon mo leker e lape lor zot tou.